Un felis mainta, un felis djaweps kaba pa bo, deseando bo tur kos bon. Anto nos ta ku otro edishon di Den Kayente di Wega, un programa unda bo a kustumbrá kargá ku informashon, komentario, entrevista, interkambio riba vários tópiko ku ta relashoná tantu ku deporte lokal i tambe deporte internashonal. Awe nos tin un programa interesante pa bo atrobe. Nos lo kòmbersá awe ku e atleta yu di Kòrsou Taymir Burnett ku resientemente tambe a gana medaya di bròns den e Kampeonato Mundial di Atletismo. Nos lo kòmbersá awe tambe ku Patrick Dania relashoná ku NBA, e hornada di NBA. Algun kos interesante i den kaso aki tambe lamentabel tumando lugá den mundu di NBA. Nos lo para ketu tambe riba algun informashon lokal, selekshon U 17 femenino i tambe esun femenino senior. Nos tin dam tambe pa tira un bista riba dje. Huntu ku esei tambe Jean Julien Royer ta bolbe avansá pa un semifinal i tambe nos lo kòmbersá den e parti final ku Joachim Henriquez riba e kompetensia di drag racing ku ta bai tuma lugá den fin di siman. Basta kos interesante, nos bai kòmbersá un bek para ketu riba kada un di nan ku bo djis un bes. Bam un break kòrtiku i nos ta kuminsá awe e programa ku Taymir Burnett. Keda pendiente. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor! Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. Ora bo supsidio wòrdu aprobá na Mi Kas Awor, nan ta duna bo e kahita aki. Na promé instante e ta parse djis un kahita, pero segun tempu ta pasa bo ta realisá ku e ta muchu mas ku esei. Tin bia bo ta kontribuí hopi, tin bia un tiki. I bo ta deskubrí ku e tin poder. Yuda bo kumpli ku bo soño di ta doño di bo propio kas. E poder di spar. Y nos ta cu otro edicion di Den Cayente Wega. Nos ta ranca sali mesora pa bay conversa cu Taymir Burnett. Taymir, feliz dia, con cu sta? Un kaba feliz dia, feliz dia. Feliz dia na tur e oyentenan. Ami ta, ami ta hopi bon. Un tiki friu na Hulanda aki, weer ta un tiki malu, pero nos t'ei, nos t'ei. Laga nos kuminsá na se felisitá bo un bia mas pa resientemente bo medaya. Pasa ku nos riba bo eksperensia den e kampeonato mundial kaminda bo a logra medaya di bròns den e bia kuater bia shen meter. Ah, danki, danki. E tabata algu ku ya nos a train hopi inter aña huntu ku e team di relevo i nos ta tin preparashonnan grandi, nos tin kompetensianan henter zomer i el a kuminsá ku for di Madrid nos a gana e kompetensia di European Team Championships ku tabata bo por bisa un kompetensia di nivel europeo ku bo ta akumulá akumulá punto pa asina bo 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 por klasifiká bo bo pais. Einan nos nos a marka un tempu hopi hopi bon kaba kual tabata sufisiente pa por a yega klasifiká pa mundial. Nos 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 tabata kemen e kua mesun team ku a kore na Madrid ei na Madrid ei nos a logra hal e medaya di brons kuné na na mundial i ya ta tabata algu ku ku si nos tabata sa ku si nos hasi mesun gol ku nos a hasi na Madrid nos ta tin chèns di kue un medaya. Taimir, awor Pa abo, bo a logra e medaya, campeonato europeo, bo a logra medaya tambe den e indoor. E medaya aki, bo por, si bo por anto, unda bo ta pone cada un di nan? Esun aki e ta mas alto pa mi, e tin mas peso door cu e ta na na e ta un E ta nivel mundial y e ta bo por bisa cuatro bes cien. No ta facil pa bo coge un medaya un medaya riba e nivel aki den e cuatro bes cien relevo cuatro bes cien. E ta hopi hopi dificil y nos ta tin nos nos bisa e careda perfecto na e momento perfecto tambe. Tur cos a klop e ora ey anto pa ami e medaya aki ta conta hopi mas tanto door cu E ta, nos tabata como un team, ke men e, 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 e chemistry tabata einan, tur kos tabata perfecto. Ko, anto pa nos hendenan ku ta wak nos riba e plataformanan di Extra, ta bon pa bisa nan ku bo tabata hopi importante den e final pasobra bo tempu a yuda e ekipo bai ku e medaya. No, sigur ku si. Manera mi a bisa tur hende, ma e dia ei mi a kore pa mi bida. Mi a kore, mi ta tin e di e di dos mihó split di henter e henter e kampeonato. Anto, ya, awor ki ku mi ta sinta para ketu mi ta mira ku e tabata ègt mas di algu, un stap hopi grandi pa pa nos por a kohe medaya. Pero ya, naturalmente no ta ami so ta hasi trabou, ta komo un team nos tin ku hasi, anto nos tur a kore duru e dia ei. Awor Taimir, kon bo binti 25 a kana? Obviamente e medaya aki ta pone hopi bon, pero kon pa abo personalmente bo binti 25 a kaba? Pa ami, mi ta satisfecho ku e temporada. Mi mes kareda individual mi no a a bai masha bon. Mi a yega te ku te ku series, semifinal mi no a logra yega. Esei ta mi ta kere par di kos ku mi tin ku traha riba dje pa pa e temporada ku ta bini. Anto pero for de rest mi ta haña e temporada bai hopi bon kuminsando for di indoor. Ma mi tabata den final di 60 meter europeo. Despues mi a sigui ku e competitionnan di outdoor, cual mi tabata hopi constant. Mi a casi di casi mehora mi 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 record personal. Mi a yega een honderdste for di for di dje, pero mi a logra tambe clasifica pa pa campeonato mundial individual. Esei tambe mi ta mi ta bastante ya contento cune. Y for de rest ya mi ta mi ta contento con e con e e e temponan tabata canando nechi y ya como cherry riba e bolo tabata e e e e medaya di brons na riba nivel mundial. Ke men mi ta mi ta hopi satisfecho kon kon e temporada bai. Nos ta yegando parti final di binti 25. Kiko ta bo espektativanan pa binti 26? Awor aki mi, ya, laga nos bisa mi mi meta ta pa partisipá na na kampeonato mundial indoor. Esei ta 22 di mart na Polen, si mi no ta erá. Anto di di einan tra sigui traha pa wak kon nos ta bai sigui ku e outdoor pasobra nos tin e aña aki outdoor nos tin kampeonato europeo i einan mi ta mi mi ke kue un medaya pero mi tin ku bai mi tin ku drecha mi mi rèkòrt personal. Mi tin ku bai bou di e barera di dies sekondo ei. Mi ta hopi serka di dje, pero mi ta kere mi por e. Esei ta mi doelnan pa pa e temporada 2026. Anto obviamente nos tin ku bai un tiki mas dilanti, nos tin bai 2028, Weganan Olímpiko. Bo bo aspirashonnan pa Weganan Olímpiko, bo ke bai buska klasifikashon den shen, den 200, ki ta bo metanan bayendo Weganan Olímpiko? Sí, awor ki si nos pone riba long term, e preparashon ta kuminsá fe awor aki pa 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 2026, 2028 sorry. Einan Mi lo mi ke ta den e final, pero naturalmente mi tin ku kue e klasifikashon promé. Te kere nan lo ta bai drecha e tempunan e kualifikasi eis, lo ta bai bira hopi skèrpi. Pero mi ta kere ta bai e lo ta bai e no ta e lo ta bai ta imposibel pa mi. Mi ta kere mi lo lo mi ke bai riba e e distanshanan di shen meter plus 200 meter i kuater bes shen meter. I Ora mi ta einan nos ta mira kon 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 e lo bai. Anto ya mi tin mi tin mi ta mira hopi positivo ku mi por mi por logra al e e kualifikatio eisen. Zuiver. Awor Taimir, un kos ku nos ta mira kada bia ora bo san partisipá riba nivel internashonal, awor ku ya Shurendi no tei, Pero bosan ta un grupo di ruman, e brotherhood ku ta traha di atletanan yu di Kòrsou. Kon esei ta desaroyando, kon esei a yuda abo durante bo karera komo atleta representando Hulanda? No, esei ta duna duna un enkorahá nos, nos tur ta enkorahá otro, ke men nos ta nos ta un, ke men Tur dia nos ta buska otro su drechi, nos ta papia, manera ami, ami ku Lee Marvin nos ta papia kasi tur dia. Ami Terence ku Lee Marvin nos ta den e mesun grupo, nan dos mi ta mira tur dia, bo por bisa tur dia. I ya, nos ta hang out hopi, nos ta nos ta ègt uní. Na final aki mi ke hasi bo e pregunta aki, pa un atleta Hóben, awor ki por ta e ta dal su promé stapnan den atletismo, e ta mira bo awor ki e ta bisa, Amo, mi tambe ke bira un kampion mundial den un disiplina di atletismo. Ki ta bo mensahe p'e? No, mi mensahe ta pone bo metanan bo dilanti i sigui sigui traha duru riba bo metanan paso un dia e lo bin, e lo logra bo, paso bo mester pone nan bo dilanti pa bo keda mir'é tur dia si. Sigur sigur. Mi Ave, hopi hopi danki, éxito. Nos ta keda pendiente pa tur bo desaroyonan otro aña i sigur nos tin hopi gana di mira bo tambe den tur tres disiplina ku bo a menshoná di Weganan Olímpiko na 2028, ku poder di Dios. Danki, amen. Si. Esei tabata nos atleta kampion mundial den kuater bia shen meter. Ainan nos a papia ku Taimir Burnett. Ban mesora pa un brei kwartiku. Ora nos ta bek nos ta bai tira un bista riba Jean Julien Rojer ku ta sigui gana futbòl femenino i tambe nos delegashon di dam ku a bai representá Kòrsou den Mundial Hubenil di Dam. Bira. Bida ta move lihé i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor! Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. Ora bo subsidio wòrdu aprobá na Mi Kas Awor, nan ta duna bo e kahita aki. Na promé instante e ta parse djis un kahita, pero segun tempu ta pasa bo ta realisá ku e ta muchu mas ku esei. Tin bia bo ta kontribuí hopi, tin bia un tiki. I bo ta deskubrí ku e tin poder. Yuda bo kumpli ku bo soño di ta doño di bo propio kas. E poder di spar. Y Jean Julien, Jean Julien Royer ta cerrando temporada 2025 riba tremendo pia. Ayera, of mihor bisa awe marduga, e yu di Corsou hunto cu su. Lemons a sa di derota e duo Kasidit Samre y Ryuki Matsuda cu e parcialnan di seis tres, seis tres pa asina avansa pa semifinal di e Sus Hu Open. Awo mañan Lemons y e yu di Corsou Royer lo enfrenta e duo indio Dev y Sinha pa asina purba di yega na e final di e Sus Ho Open. Esaki ta nifiká ku Jean Julien ganando mañan lo por avansá pa su di dos final konsekutivo. Jean Julien tin ya kaba sinku torneo ku e ku Nathaniel Lemmens ta hunga komo doubles. Sinku di e torneonan aki sigui nan dos a avansá pa por lo ménos kuart final i awor ki nan ta un bia mas den un semifinal. Pendiente pa wak ku Jean Julien lo por kapturá un título mas, esaki den e Challenger Challenger Tour, esaki ta e torneonan ku tin tambe paralelo na esunnan di Masters 1000 etcetera. Esaki ta awor ki e oportunidat pa Jean Julien sera temporada riba bon pia. Pendiente, e ora mañana nos ta na bo detaye Relashá ku Jean Julien Royer. Ban un ratu pa futbòl. Ban un ratu pa futbòl, pa ta eksakto futbòl femenino. Nos damanan di tantu selekshon U diesshete i tambe selekshon senior femenino ta na Hulanda pa un trainingscamp kaminda durante trainingscamp nan a hunga par di wega amistoso i alabes tambe a purba di reklutá hungadónan di rais yu di Kòrsou pa forma parti di selekshon. Esaki ku obviamente algun oportunidat di training kaminda muchanan di rais yu di Kòrsou ku ta biba na Hulanda por a train i mustra kiko nan tin aden na e staf di e selekshonnan. Selekshon femenino U diesshete próksimamente lo tin un wega 30 di novèmber pa kuminsá e klasifikashon pa Mundial U diesshete femenino. Esaki ta tuma lugá kontra Panamá aki na Kòrsou. I nos selekshon senior tambe ta preparando pa otro aña forma parti di un klasifikashon pa Mundial di e nivel senior. Anto awe pa kolmo selekshon senior femenino lo ta den akshon kontra Surinam, un wega amistoso awe riba suelo hulandes pa nos selekshon femenino senior. Anto e ora obviamente tambe nos selekshon U diesshete. Esa nan a pasa nan ta pasando un siman aya na Hulanda kaminda esaki ta bai sirbi pa preparashon pa ambos pa torneonan ku ta bini Próximamente. Mientras tambe pa nos finalisá e parti aki nos ta bai pa dam kaminda den e kaso aki nos tabata tin nos delegashon di dam ku a sali rumbo pa Hulanda i djeinan nan lo bai nan lo a sigui nan biahe pa asina forma parti di e kampeonato mundial hubenil di dam. E kuater atletanan aki ta di e ekipo di Raiz, e ekipo di Dam Raiz ku un bia mas ta bai representá Kòrsou riba nivel internashonal den Mundial Hubenil di Dam. Nos ta pendiente ora ei pa wak nan desaroyo tambe. I awor nos ta bai por break kòrtiku atrobe. Ora nos ta bèk, nos ta bai kòmbersá ku Patrick Dania un ratu riba NBA i pendiente tambe pa update tambe di kompetensia di drèg ku ta bai tin den fin di siman. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor! Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. Ora bo supsidio wòrdu aprobá na Mi Kas Awor, nan ta duna bo e kahita aki. Na promé instante e ta parse djis un kahita, pero segun tempu ta pasa, Bo ta realisá ku e ta muchu mas ku esei. Tin bia bo ta kontribuí hopi, tin bia un tiki. I bo ta deskubrí ku e tin poder. Yuda bo kumpli ku bo soño di ta doño di bo propio kas. E poder di spaar. Y nos ta bek aki cu den Cayente di Wega. Y nos ta pasa mesora pa NBA. Y nos tin nos insider Patrick Dania. Pat, feliz dia! Felis dia Cal, danki ku mi por ta den programa atrobe. Aki banda tur kos ta bon. Kon ta e banda? Ay, nos t'ei, nos t'ei, nos t'ei. Pero nos tin hopi ku e papia di dje di NBA. Sigur, sigur. Kuminsando ku Lakers. Bo promé impreshon di Lakers binti 25? No, mi ke sa, mi ke sa bo a invitá mi pa malo awe. No, Lakers bai dje bon e e e e biaha aki. Nan a perde kontra Golden State masha mohos me. Maar ja, Luka, Luka si a saka kara. Luka si a saka kara ku su ku su 40 punto. Eigenlijk el a hinka. Dus Luka ta nos bright point. 43 punto el a hinka eigenlijk, pa ta korekto. Dus e si a saka kara. Awor bo sa un kos di Lakers ku nos tin un paraketo riba dje? Nos tin bai bek aña pasá. Anthony Davis a bai, e focal point defensivo a bai. Bo tin Luka ku ta un di e hungadónan ofensivo di mas versátil ku tin den NBA, pero bo a pèrdè bo DNA defensivo. Ku Ayton down the middle bo no tin esei mas. No, korekto. Nan a bai pa un un center mas ofensivo por aki den Ayton, of mas ofensivo. AD ta ofensivo, maar tur dos banda, ofensivo i defensivo. Pero nan a bai ku Ayton en Ayton no ta tin dje dje bon wega, e no a rebound tampoko no ta dje bon ei, block tampoko no a dje bon ei. Dus mi ta kere esaki ta e first game jitters manera nan ta bisa. Ku manera kos ta bai sigui aki e lo bira un tiki mas mihó. Pero no lubidá nan tin Vendo tambe ku ta basta bon defensivo, anto un hungadó basta defensivo ku antes ta ta basta bon den Marcus Smart. Anto e sobranan den e gainan den Lakers ya nan ta purba si pero un Luka hasi su kos un tiki defensivo pero ya bo no ta forwagt ku Luka ta un lockdown defender. Yes. Pero nos tin ku papia di Golden State ku ta tin vários piesa ku a lusi bon. Sigur un Jonathan Kuminga ku tur e e problema ku ta tin den off season pa extension si of no, el a take over den e third quarter ei. Sí, el a el a take over. Kuminga un ga hopi bon, anto mi ta kere esaki ta ta hopi bon pa pa Golden State. Nan por us'é aki ratu, no of aki ratu. Otro aña, ora trade kuminsá papia atrobe ku nan por purba di trade, si sali di bon of nan ta keda kuné pa hasi algu. Pero no ta eso, Kuminga un gabon, Curry ta tei si el a hasi su kos, pero no lubidá nos nos amigu Jimmy Butler, Jimmy e tambe Butler, a saka homber. kara. Ya, el a el a el a dominá. Awor ban pa otro tópiko interesante. Victor Wembanyama, mi Dios, bo wak e hugada, e dendel, e e dribbelnan ku e ta tin, e handle, anto e drop back three. E guy aki ta un alien bèrdat. No, sigur sigur, Victor Wembanyama a a a hasi hopi kos ku bo ta bisa imposibel. No, 40 punto, 15 rebound, aki aya un par di assist tambe. Maar el a echt, el a echt domina Mavs eigenlijk. Mavs no ta tin ni un tiki chance eigenlijk. Oh, Anto Mavs ese a tambe el a stroba. desapuntá. Sí, desapuntá, sí, bo bisa. El a stroba nos, el a stroba nos Cooper, Cooper Flagg pa saca Su debut. cara. Cooper Flagg, ja, su debut eigenlijk. Cooper, Cooper Flagg a score 10 punto ongeveer. Ja, bo ta bisa, ja, e, e ta tei, Pero ya Mavs mi ta kere nan tin ku wara riba riba Kyrie un tiki paso Klay Thompson tampoco no a no a yuda. Juist. New York stand up! Niks hombu. Ah. Ay si, mi tin ku mi tin ku manda un shout out pa mi amigo Bas. E ta da rabia ku mi kaminda mi a bisa Hawks riba Knicks. Ma te te ainda te ainda mi sa no, mi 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 ta kere JOP den den Knicks. Nan nan por haci un aña aki si, pero mi ta kere Hawks tin tin potencial. Pero nos ta bay mira, nos ta bay mira ki ta bay Wak, pasa. ami si ta bo sa ki mi ta mira den Knicks ku no tin den East profundidad. Ami ayera ora bo mira kon nan parti nan point scoring, sinku double digit scorer, Defensivamente nan ta defende hopi bon, no obstante ku Tibbs no tin mas, nan a keda ku e parti, aunke ta un wega so, Pero bo ta mira ku un un unit hopi bon di drill, konosé otro, konosé otro su debilidat, su forsa. I p'esei mi a bisa bo lastu ei, ami ta kere ku Knicks en bèrdat ta e team to beat den East. Ami no ta bai en den Cavs, mi no sa ku Cavs por ripití lokual nan a hasi aña pasá. No, ami ta komenta aki porque men klop. Cavs semper ta kuminsá bon, nan ta nan ta purba i saka kara, anto den final nan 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 ta nan no ta logra. Anto Knicks tambe ta un big team, ya, semper tin un storyline i nan nan anto nan a gana nan a gana Cleveland ku Jalen hungando no dje bon ei segun mi. Dus e ta ta ok, pero nan a gana si ya Michael Michael Bridges Michael Bridges a saka kara a yuda, ya nan tin un team basta basta balansa. Klopt inderdaad. Kiko mas a laba atencion den e prome par di weganan ku nos haña? No, e kosnan ku a hala mi atenshon ta Utah Jazz a a suta nos amigunan di Clippers. Kon ta ku Walker Kessler? Walker Kessler a hasi un kosa, ya, mi ta admití, el a el a hasi algu, pero pero ta promé wega, manera mi ta bisa tur hende, promé wega no ta, bo no gana, bo no a gana kampeonato ainda, ta promé wega, el a el a saka el a saka kara. Manera mi a mira Houston kontra OKC tabata hopi bon wega, dos overtime. Kaminda kaminda op een gegeven moment Kevin Durant a pidi time-out, pero referee no a mir'é, anto Houston no ta tin mas time-out, dus einan lo ta ta un technical, maar wega sigui anto OKC a gana nipt. Maar Segun a tambe a bin hopi bon, a saka a saka kara, dus e team ei ya ta e por bira un kos, ta mustra mustra fafelu eigenlijk. Bo sa papiando di un koko a la mi atencion, VJ Edgecombe, Sixers, e guy tin kurashi, e guy e ta e ta bin bira un e por bira un bright spot den Sixers su temporada e aña aki. Sí, dos guys sigur sigur ku a saka kara den den 76 ta Tyreek ku VJ. VJ ku 34 punto, anto 5 di 9 den three pointer, anto ku Maxi ku 40 punto. A, a, a saka kara. Mi tin ku admití si Embiid, no, Embiid ta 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 un poko hodido. E ta e ta kana ma ya e ta e ta kana ya no koko chaba bo bisa pero e ta e ta bula, e ta donk. En ta bon bon no. Dus e ta korda mi riba mi riba un dje bon centernan di antes, Greg Odom, p'e otronan ku ta kora, e ta e tambe ta un gran gran center, pero ku despues por problema di rudia e no el para bira net net nada. Laf laf e koe di Embiid anto ainda Sixers tin e problema di PG 13 Paul George ku tin bai wak kita bai pasa kuné. Sí, korekto. Dus ya, nan, nan, nan tin bai tuma un desishon si e, e tempunan ku ta bin aki, si Embiid no por hunga. Exactamente. Pero promé ku nos sera, Pet, nos tin bai papia di un koho hopi delikado. Awe seis or di meinta, dos detenshon den mundu di NBA. Ambu. Bo tin e ex champion ku Pistons, aktual head coach di Ekipo di Blazers, como den e caso aki Chauncey Billups y e guard di Miami Heat Terry Rozier, tur dos a keda detene pa ta enbolbi den cosnan di gambling. Un cu slap e mundo di NBA ta algo cu ta pasando ultimo añanan caminda entre otro algun ex hungador ya a keda raya for di basketball pa nan envolvimento den mundo di gambling. Sí, korekto. Pa mi korigí bo un tiki, ta tin tres hendenan a detené di NBA, rond di NBA, en total 30 hende a wòrdu detené. Bo tin Damon Jones, esei ta ex Cavaliers, nan a detené. Chauncey Billups anto ku Terry Rozier. Anto Terry Rozier no ta eigenlijk den konekshon ku e kaso aki. E kaso aki ku a wòrdu Chauncey Billups ta meté den dje ta un kaso ku ta ku nan a diskubrí di mafia. Mafia di Casa Nostra kasi kasi un par di aña nan ta investigando nan kaba. Anto nan a nan a drenta den NBA. Pero pa mi bin bai, pa mi konta un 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 pida historia den chiki aki, si esun ku ke wak riba YouTube tin un historia chikitu entre Gilbert Arenas na Club Shay Shay ke ta konta algu di huntu ku Damon Jones, nan ta konta tambe nan historia di gambling, anto manera esaki a sali e ta mustra interesante, dus mi ta bisa tur hende bai wak e. Gilbert Arenas kontando su historia di gambling na Club Shay Shay. Maar manera bo ta bisa e situashon aki ta mustra vervelu, anto mi no ta kere esaki lo ta e uniko tres gainan, mi ta kere den den futuro lo tin mas hende ku lo wòrdu gará. Maar, maar ja, anto mane pa pa trese algu mas dilanti, Chauncey Billups no a no a bèt riba su mes tim, el a bèt riba otro tim eigenlijk, anto ya, dor ku su konekshon ku mafia, einan ku e kò kuminsá bira vervelu. Ja, kos hopi hopi laf. Anto, bo sa, nos a papia un par di bia mi ku bo mes, e mundu di deporte merikano ta hopi di link kaba ku e mundu di gambling, kaminda gambling ta sponsor hopi aktividatnan di programanan di deporte, e deporte mes den su totalidat, ke e link ta asina deep ku awor pa saka afó ken ta den e parti di gambling komo hungadó òf dirigente, e ta bai tumba e lokual nos konosé di tradishonalmente ku ey, un deportista no mag hinka su kurpa den e típiko nan. Sí, ya, sí, korekto. Anto tur kos chikitu ku ta mira na televishon pa nos ta mustra chikitu, di repente ta bira grandi, manso Terry Terry Rozier ta sfei binti binti tres e kaso ki nan ta bayendo anto den binti binti tres ta tin un wega ku el a hunga ku el a sali afó ku doló i pia eigenlijk anto el a hunga mas menos ku nuebe minüt si mi no tin erá anto einan nan a nan a agar'é nan a trigger pasobra nan ta wak ke ok el a hunga nuebe minüt pero riba su nuebe minüt ta tin hende a buta sèn sèn di mas ku no ta normal. Anto NBA tin un un regla of un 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 contract cu otro compania cu e betting stichtingnan pa wak hey si algo ta abnormal eynan ta bin un trigger anto asina e casonan ta cuminsa cana cu nan mira hey a saca un nuebe minuut pero riba e nuebe minuut precies ey el a el a hopi hende a bet dus eynan eynan nan a agar'e nan a cuminsa investiga. Ban wak e wak ta bira bet. Nos ta wak ku nos ta ku nos ta kombersá mas despues pa wak kon ku ta desaroyá. Kòrda bisa niks a lusi bon, anto Walker Kessler tambe lusi bon. Danki, danki, danki ku mi por ta un bia mas di e programa Kal. Te despues. Bo mensá, danki na bo. Danki. Ayo. Esei ta Patrick Dania ku nos a kombersá kuné. Pendiente pa mas, nos ta bai pa un break i djis nos ta bek ku mas den Kayente di Wega. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor! Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. Ora bo supsidio wòrdu aprobá na Mi Kas Awor, nan ta duna bo e kahita aki. Na promé instante e ta parse djis un kahita, pero segun tempu ta pasa bo ta realisá ku e ta muchu mas ku esei. Tin bia bo ta kontribuí hopi, tin bia un tiki. I bo ta deskubrí ku e tin poder. Yuda bo kumpli ku bo soño di ta doño di bo propio kas. E poder di spaar. I nos ta bèk ku Den Kayente di Wega. Hopi interesante kombersashon ku nos tin ku Patrick Daniel. Nos tin otro kombersashon interesante awor. Awor tur amigu di velosidat ta pendiente pasobra nos ta bai splika bo e último desaroyonan pa ku e kompetensia ku ta bai tin djasabra. Huntu ku nos tin Jim Henriquez. Jim, trabou tin e dianan aki awo? Trabou tin. Nos a kuminsá kaba riba pista fe ayera nochi. Nos a kuminsá prepará tur kos pa e kareda di djasabra awor. Dus nos ta on on awor aki riba e rekta final pa nos yega e evento aki ku manera nos a splika prome kaba ta algu uniko so e ta e ta gratis. Hey, nan mi ke yega pa bo hende aserka mi bisa mi, ey Kal, nos ke nos ke bai ta gratis e kota sigur? Aki mi a konfirma bo e ta gratis. Pa un hende ku ban bisa e ke e ke ta sigur ke ta den, tin un limitashon di kantidat di hende ku ta bai tin? E lokalidat por karga te ku 10,000 hende, dus no ta asina ku bo ta bai keda sin lugá, ta hopi kos tin ku pasa pa. Trempan bo mester ta si bo ken e lugá bon lugá. Juist, pa bo sinta hopi serka di e start lo bo tin ku yega trempan, pasobra esei ta e promé lugá ku ta yena lié. Pero tambe esunnan ku ke ta hopi serka di e akshon, nos tin un vip area ku bo por kumpra un vip action pass pa bo yega einanan. Esei si no ta gratis, esei ta 20 florin, tampoko un un prijs hopi alto. Pero e ku esei bo ta sigurá ku bo ta te dilanti, te kaminda e akshon ta tuma lugá. Dus kuantu ora esun ku ke bai e sekshon por nada, kuantu ora e mester tei ban bisa pa e por haña su bon lugá? Fi kuantu ora por ta habri? Wak, nos ta rekomendá tur hende pa bin trempan. Nos ta habri e gatenan for di kuator dje tardi. Anto fei mitar i sinku e open track ta kuminsá, ku ta e momento ku e drivernan ta bai tèst nan vehíkulonan pa kuminsá kue nan tempunan, kuminsá tune nan nan outo ku nan bròmernan pa nan por kore e kareda. Eigentlik fei dje ora i kaba nos sa ku hopi hende ta kuminsá bin, dus mi rekomendashon ta yega mas trempan posibel ya ku e biaha ta nos ta verwagt basta hende bin. Sigur, mañan djasabra ora e pista lo ta, nan ta bisa, kargá ku akshon ora. El ta kargá ku akshon, anto loke ta hopi leuk di esaki e ta e final di e kampionato di di drag aki na Kòrsou di binti 25, ke men di e Point Series su kulminashon ta djasabra awor. Anto esei ta nifiká ku e drivernan ku ta bai kore tambe ta hopi den tenshon, pasobra e tempunan ku a wòrdu koré i e puntonan ku a wòrdu di skor durante e aña ta hopi serka di otro. Dus ta un bataya formal ta bai tin pa sa ta ken ta kampion den kada kada kategoria. Dus ta kampion di Kòrsou bo ta bira. Eksaktamente. Kon e siman ke bai pa ku e e drivernan ku a inskribí? Bo sa haña un grupo grandi ku a inskribí òf e no el a keda mesun kos ku e tabata e siman previo na e kampionato? No, souiso tin mas hende ku a inskribí pa e kareda aki, dus lo tin mas hende. Lamentabel ta si ku tin un par di vehíkulo ku a keda Aruba pa un kareda ku tin enanan. Dus eseinan nos lo no por gosa di nan, pero esei no ta kita e pret, paso eigenlijk e esunnan ku ta e esunnan ku ta kore e tempu haltunan mes, e tempunan feros, tur ta ei. Ke men di nan nan ta bai duna nan show. Anto esei ta den kategoria di adulto plus mucha, so esunnan di mucha tambe tur ta ei. Net i nan mi kere bai ku bo. Kua ta e kategorianan? Tur ta importante, si nos sa, pero kua ta e kategorianan ku bo ta bisa awor-aki ei den ta bai tin, ta bai ta action packed e weekend djasabra awor? Ya, e ta difísil pa mi skohe unu, pasobra pa bisa bo bèrdat, kada kategoria tin nan mes detayenan ku nan mes konan, anto pa e kategoria ei e e kareda ku ta bai tin aki ta importante, e ta i e ta hopi serka di otro, manera mi a bisa anteriormente. Dus mi no ta durf di bisa ku un ta mas spannend ku e otro, paso di bèrdat, esei no ta ni paso mi ta mi ta un man pleaser awor aki, ta gewoon ègt den kos serio e e kategorianan ta ègt hopi serka di otro, hopi spannend pa tur ku ta envolví komo team den esaki. Dus ta tur e kategorianan ta importante eigentlik. Awor huntu ku esaki nos a komprondé ku esnan ta bai tin un gimmick tambe pa Gana gana karchi. Sí, for di ayera via di nos página di Facebook tin un aksi ku bo por gana dos Action Pass i un un Car Pass. Dus nos ta pidi tur hende ku ta interesá den esaki, ey check nos página di Facebook, like esaki, sigui e instrukshonnan, anto Awe 4 or nos ta anunsiá e ganadó di esaki. Subi pa san Facebook, si bo por menshoná e nòmber di boso Facebook pa nan esnan ku ta wak nos e ora. Sí, bo ta djis buska riba Drag Racing Association Curaçao, bo ta haña nos, einan bo ta haña tur informashon di kareda tambe. Delaster un detaye ku ta wòrdu hasi disponibel pa públiko, nos ta share esaki riba tur nos social medianan ku no ta Facebook so, sino riba Instagram tambe, TikTok, te hasta LinkedIn i si bo ta interesá bo por join e WhatsApp group tambe. Esa e último aki ta hopi importante pa esunnan ku ta bai akudí na kareda, paso si bo ta riba pista anto bo ke vòlg e detayenan di e kareda, tur esakinan ta keda mandá den un WhatsApp group ku bo por join libremente. E link pa bo join e WhatsApp group aki ta riba nos social media tambe ku bo por djis klik bo ta den e grupo. Laat mi puntra bo asina aki, Achim, nos a papia kuminsamentu di siman, nos ta den kontakto ultimo dianan, bo stan tambe ta wak a bisa aktivo riba retnan sosial. E aseptashon pa ku e e kompetensia aki ultimo di aña 2025, e ta el a kai na boso agrado, boso ta bisa e e nos a logra Awor ki yega pa nos sera e bunita e temporada 2025. Sigur, sigur. Te hasta fuera di mi expectativanan, bo ta mira cu tog e curason pa speed manera nos tabata conoce antes na Corsou cu e te ainda. Anto bo ta mira un acogida enorme awor aki pa cu e sport bek. Anto nos ta extremadamente contento cu esaki pasobra bo ta mira cu E invershon ku a wòrdu hasí tambe den e hóbennan pa por drenta den e mundu di drag ku esei no tabata en bano pasobra awor nan ta haña e apoyo tambe di e públiko ku ta bin wak nan i bin apoyá nan den nan karera. No, tremendo, tremendo. Djasabra awor na pista for di mitar di sinku porta ta abri kuator te mitar di 12 akshon te bai. Nos ta papia di shete ora di velosidat riba pista. Kompleto, ke men di shete ora sigui, anto ora mi bisa ta velosidat hopi haltu, nos tin outonan ku ta kore shete sekonde, ke men di no ta no ta koi kens, bròmernan tambe ku ta bai hopi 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 duru, ke men ta akshon serio ta bai tin riba pista, ke men di bo no por pèrdè. Eksaktamente, anto na final mi ta na bo oportunidat obviamente pa invitá tur esnan ku ainda tin duda i bisa Kosta por nada shon, kosta por nada. Si bo ke action pass e ora bo tin paga 20 florin, pero si gewoon general por nada, bin disfruta di velocidad, bin disfruta di un deporte. Nos ta papia las di antes drag tabata, ami ta acorda dia dia di reina, aña la reina tur tabata actividadnan masha grandi mes di miles di hende. Awoki Por nada bo tene. Antes cu ta costa cuanto bo ta paga? 5, 20 florin? Sí, por nada bo ta haya. Nunca e no tabata por nada. Nunca, nunca, nunca. Te camina ami ta corda esaki ta e prome biaha ke ta por nada. Ke men riba esey, riba e punto ey so esaki ta unico. Unico careda nan cu ta por nada es no ilegal. Sí, Nieuwe Haven. Ami ta na bo oportunidad awor pa invita tur hende bin Djasabra awor. Sigur, sigur. Hopi danki. Wak, publico en general, bin pista. Esaki ta bai ta un careda unico. E ta unico pa diferente motibu. Un di nan principal ta cu e careda ta gratis. Pero banda di esey e ta e culminacion eigenlijk di e campeonato di di drag race aki na Corsou. Ke men di djasabra awor nos ta sa ken ta e campeonnan di Corsou pa e diferente categorianan. I tambe bo por gosa di e muchanan ku ta bai kore, di kual esun di mas yòn ku ta bai kore, un junior dragster. Anto ora mi papia di un junior dragster ta un outo ku ta kore den kareda di 85 mia pa ora, ki no ta no ta koi kens. Anto e e yu aki tin apenas 10 aña di edat. Ke men di ta ta un show e ta bai ta, ta algu inkreibel pa bo pa bo mak mei. Dus hopi leuk. Anto P'esei mes e ta algu pa henter famia tambe, no ta adulto so ta bai drag race, muchanan tambe ta welkom na drag race. Tin tur kos ku bo por tin mester, tin henter un food court ku diferente tipo di kuminda. Riba nos pagina di Facebook bo por mira kua food truck i kua vendor tur lo tin. Tin bar kompleto, ke men di un por falta nada. Pa henter famia tin algu di hasi. Ta henter un happening e ora nos tin djasabra, no unikamente Pa e fanátiko di e deporte di drag, pero pa famia kompleto por bin disfrutá di un happening. Manera deporte bira awendia rònt mundu, lòs for e deporte, e parti rekreashonal, e parti asina un gathering, un algu dushi pa henter famia. Claro, y nos ta considera nos mes den drag race tambe un famia, y asina nos kier ricibi pueblo di Corsou tambe, pa nan sinti e calor cu nos tin cu otro. Nunca lo bo no haya aki na Corsou un team, te hasta un team contrincante, cu lo no yuda otro na momento cu esaki tin mester pa careda sigui. Dus e broederschap ey cu tin entre e diferente coredornan y diferente teamnan, esey mes nos kier pa mustra tambe na pueblo cu Drag Race t'ey, anto nos ta un famia y nos ta welcome pa ricibi henter pueblo como parti di nos famia y pa nan goza tambe di loke nos tin di ofrece. Sigur, sigur. Achim, danki. Nos ta spera cu nos ta contribui obviamente na yuda boso haci mas grandi, anto nos lo keda den contacto, nos lo wak pa nos pasa tambe, anto pa nos tambe por capta imagennan di e 7 ora, ora mi ta bisa cu 7 ora di velocidad non-stop, sin stop. Sin stop, candela, candela, anto hopi, hopi huma, di prepara nan. Claro, ta. Esey tabata Achim Henriquez, nos a papia riba e competencia pa cera e temporada 2025. Bo mester t'ey na pista diasabra awor, na wak bo t'ey, wak bo yega trempan pa bo disfruta di e mundo di velocidad. Esey tabata tur cos cu nos tin pa bo awe den Cayente di Wega. Espero cu bo gusta di e programa. Nos ta bisa te mañan, cu poder di Dios. Drag Racing Association Curaçao ta invita pa e gran final di Curaçao Drag Race Series 2025. Na diasabra 25 di october, cuminsando for di mitar di 5 di atardi, ora cu tambe tin open track. Sowieso tambe tin auto nan y motorcycle nan di drag race di mas veloz cu tambe ta competiendo. Pa gradici pueblo di Corsou pa prome bia den historia, entrada pa e final aki ta gratis. Pa amante nan di accion, tin un cantidad limita di Action Pass pa ta mas cerca posibel di accion. Pa solamente 20 florin caribense. Esaki lo ta karchi na Caribbean Ticket Shop, Garden Trail y tambe Mensa Caminada. Tene cuenta cu lo ranca sali na ora pa señor termina na ora.